Yoi. Sekarang mah yang nyaut pada cakep-cakep, pada ganteng-ganteng, cantik-cantik gitu. Asyik. Ngomong-ngomong, kita lagi ada di mana nih, Bang? Monas. Monas. Lah iya Monas. Cakep banget kan Monas? Cakep banget kalau aslinya hijau gitu ya. Ada Kagak omelet apa-apa. lagi nih di belakang gua. Iya udah, lu diem aja udah. Ini penonton udah pada kenal kita belum nih? Kagak sih kalau belum kenal mah. Oke. Kasih paham, Bang. Malam-malam mata ngantuk. Cakep. Duduk di saung sambil makan kue ape. Cakep. Kenalin nih, gue Ozen si Jantuk Lampo. Lu siapa? Jalan-jalan ketemu burung pelatuk. Cakep. Burungnya keinjek ternyata gepeng. Cakep. Oh, jadi lu jantuk. Kenalin nih, gua Gea si Topeng. Ah, Po, ah, gue ada sulam, Po. Apa tuh? Sabar, Po. Apa nih? Melayang, Po, leher saya. Lah iya. Nembus gitu ya. Iyalah. Udah jangan begitu lu copot. Ya. Ini baru, Po, yang namanya virtual. Ya gitu. Kagak apa-apa, ngomong-ngomong di pipi lu kenapa koyo? Bukan lah. Koyo lagi. Koyo. Ini tempelan. Tempelan. Heeh. Oh yaudah. Itu lu pakai apaan sih di atas lu? Kupluk. Oh, kupluk penonton. Gua kira kaos kaki. Yaudah nih, BTW, ngomong-ngomong, kan kita di Monas nih. Iya ya. Panas ya? Hujan, Po. Kadang hujan, kadang panas. Lah iya bener. Jadi yang bener hujan atau panas? Dua-duanya dah. Lah yaudah. Hujan panas gitu ya. Oi penonton. Oi. Oi penonton. Oi. Oi penonton yang di rumah. Oi. Oi semuanya. Oi. Irama musik itu. Ya iyalah. Nih. Nah, Bawa SIM kalau bawa mobil. Cakep. Jalan-jalan pergi ke Monas. Cakep. Musim kita, Po, kagak stabil. Terus? Kadang hujan, kadang panas. Wede. Bang, benar itu Bang. Penonton juga ngerasain kagak sih? Ngerasain lah. Lu yang jawab. Oh ya, penonton. Oi. Pada ngerasain kagak sih? Ini cuaca Ini. kan sekarang labil Iya, ya. heeh. Kadang panas, kadang hujan. Kayak perasaan lu ke dia labil. Iya. Orang kok HTS-an? Ups. Loh, HTS itu bukan masalah kita, Mpok. Terus? Kita itu di menuju jalur yang benar untuk menuju ke salah satunya. Oh iya. Penonton, paham kagak apa yang diomongin? Bagus. Gue juga kagak soalnya. Kalau ada yang ngerti, itu otaknya jalan. Oh gitu ya. Berarti gue kagak jalan nih otaknya. Ngomong-ngomong soal cuaca tadi nih, emang cuaca boleh labil. Masalahnya kita sebagai manusia, makhluk ciptaan Tuhan kagak boleh ngegerutu. Iya ya. Benar itu, Po. Nih, abis azan lalu komat. Cakep. Sholatnya kudu tepat waktu. Cakep. Turun hujan ya turun rahmat. Kita kagak boleh ngegerutu. Itu benar, Iya. Po. Tapi itu benar. Iya benar emang. Kagak ada. Benar. Iya, gue sliding bareng-bareng lu sama dia. Tapi dengerin dulu. Apa ya? Makan nanas dikupas dahulu. Cakep. Karena nanas banyak berduri. Cakep. Cuaca panas, kita kagak boleh ngeluh. Apa itu? Alhamdulillah masih bisa lihat matahari. Wih. Mana mataharinya nih? Di sini nih. Itu gede. Lah iya. Gede banget, ada 4 lagi kan. Yaudah yuk. Apa? Udah yuk. Mau kemana lu? Pok. Siapa itu yang ketawa gede banget? Pok, Oh, kalau hari ini cakep banget sih, Pok. Ya. Enggak, gue emang gak gampang salting orangnya. Di. Lu manusia atau bukan sih? Pak, hari ini cakep banget sih. Ih. Ya iyalah, orang gue pakai makeup. Heh. Kata bapak gue sih kagak. Sini, Pok, gak Apa? Bisikin. Enggak, lu bau. Ya Allah. Sini, Pok. Gue ke sono. Iya, sini. Udah. Gua Apa, bisikin. Iya, apa? Penonton! Dengar kagak? Ah, ulang. Yang bener makanya dengerinnya. Lah, ini kuping gue udah lebar banget kebuka. Iya ya, sabar. Gua suka sama lu. Pak, mau nggak? Hah? Mau nggak? Kagak dah, Bang. Hah? Ya udah, Mpok. Kita nggak usah temenan lagi. Lah? Baperan amat nih. Tuh, lu diketawain sama mama di ujung sono, no. Udah. Ya, jangan nangis, jangan nangis. Jangan nangis. Kita berantem aja yuk, Mpok. Berantem. Lu ngajakin gue berantem? Heeh. Keluarin jurus lu. Sabar. Sebelum berantem, gak afdol kalau kagak pantun, Bang. Oke. Tepuk tangan dong. Maju. Pergi ke sawah, kudu hati-hati. Cakep. Karena di sawah banyak duri salak. Ah. Bagaimana cinta gua? Ah, kenapa? Bocil. Apa itu, Bang? Iya, oh, mana babe? Mana babe, babe? Sorry, Be. Ah, babe. Salah dikit ya, kagak ngaruh. Ulang ya. Ulang. Pergi ke sawah, kudu hati-hati. Cakep. Karena di sawah banyak duri salak. Cakep. Bagaimana gua kagak sakit hati? Ah. Orang cinta gua lu tolak. Ya. Di pohon sono ada burung jalak. Cakep. Suaranya nyaring kemana-mana. Cakep. Bang, bagaimana cinta lu kagak gua tolak? Heeh. Orang lu aja masih kencing di celana. Ah, itu aib gua, jangan diumbar-umbar. Lah, kagak apa-apa udah. Ah, daripada lama-lama lu. Ih, Ayo, berantem aja kita. keluarin jurus lu. Oke. Iya. Ah, ah, Ya, ya, sang. Lu, Gege. Ya, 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 ha, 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 ya. Muter lagi nih. Ya, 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 ya. Capek. Daripada gua lanjutin, gua yang kalah pasti. Lu tiba-tiba pusing. Ah, udah dah ya. Lagi. Nantangin. Ayo. Ha, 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 ya, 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 ya. Jalan, jalan. Apaan? Udah. Udah. Ah. Lah, Bang, ini kan topeng, ini monyetnya. Ngapa sih jadiin gua gobak sodor? Kagak apa-apa ya, ngomong-ngomong kaki lu cuci ngapa? Bau sikil. Namanya juga anak sejati. Apa hubungannya sama sejati, Tong? Kita itu Heeh. harus Kalau sejati harus bau sikil. Gitu ya ceritanya ya. Iya. Nah, jadi gua kan sejati sama lu. Iya, jadi lu bau sikil. Berarti bapak gua bau sikil dong karena sejati sama mama gua. Lu ngapa jadi ngomongin bau sikil sih? Lah. Udah, kita kagak usah beranteman begini. Emang apa, Pok? Lah, ini mah kayak tema lenong yang mau kita angkat nih penonton. Oh. Apa coba temanya? Apaan? Oh, berantem tadi? Bukan, Bambang. Kalau gue bilang kita kagak takut, lu pada jawab roar gitu ya. Iya. Setuju ya? Oke, temanya kita kagak takut. Lucu amat, jadi kayak Ragunan semua di sini. Bercanda. Kita itu makhluk sosial. Oh iya, bener. Harus saling menghargai satu sama lain. Oh iya. Pinter nih gua ada Lah, bapak iya. kependidikan. Ya, tumben kan. Ya udah, intinya kita mau ngelenong nih Bang hari ini. Judulnya itu tadi. Oh, lenong ya? Heeh. Lenong ini? Iya, lenong. Emang di sini ada lenong? Lah. Ini lama-lama gua pergi nih dari sini nih. Capek gue. Gua ini penjaga pila pakai kupluk. Ah, iya, penjaga pila. Lu penjaga pila? Gua penjaga teduh nih. Ada payungnya. Udah. Gambang kromong ning nong ning nong. Cakep. Penarinya lembut gemulai. Cakep. Katanya ada pertunjukan lenong. Tapi kok kagak mulai-mulai? Mancing ikan buat gulai. Cakep. Ikannya ada di